mwanya bantaga kole bibe tukaretererwa kanga bono mbebe chinchiyo kanga bono mechandete iyo kanga toikorosa mubiri kanga bono toikogenda ari kwali kamura ngenchiyi uchandikita subugi mubo kanga kayaba nchiyo yani tuaretere twakingogo kandi tukaretere du musaje uli agatokorera bubi aki tokorete bubi tata nyasako matenga amatunda ayo ukumbura busa iga toigwaka na kindi aya kalionzi eli moriu katokora ngiki tata kakiwa akamutigo akabatiga no mukungu tata nga yu mukungu akorua ojaga koereze ama ina kumurika na maene nyasaye na bakane timori ritu ngakia batebeti ngatokurie turamugwikana tayari bamugwikini ngakia batebeti ngakero turarie tura saitani kumebatanga gokwa ngokora dingiki koyo temorore mukungu tata bukwega tabanga ritu nderi eri arenge riogusanerua number 1 rio kugwenera amaiso mukungu akachikora mangana yabiri akatua akamera kamera tamuirireti kamwera ringa musaja kumbura naye. Get to the point. Take a step forward. Ingoyo bono bwatu muguta abangi nabo bankwan abu abangi nabo bali babere ndisatiki yabigite karansa ngwaye kisare korango iga haleluya omaete nabora atamange mburengo chera ngane kirubo etanga naso guchiramu igombu yobera etoitereri onyego tutiga kora ngaki haleluya bono nko baire kibungo egekeigo ekiagera insitiribuya kwana imosiene watenga to basa ko ngambi bono na yegure ense egoto ka aore no mocho moya ase enkoro yeso ywa gachire ariati togo kwa linde tota gote nse ase tota gote linde tota gote nse ase tota gote linde monene tata nyasaye embure yiga ne yawo lingana ne liawo na intuna bawo bontu asabiro toekeria urarukira to gwenere oy ne mbura otoe oy no ne lingana otoe komono to lingana liawo na lira tokonye asogocha kwao sisi ni nkebuno urarira abebuya twasabina kwegena ya Yesu yomutuli to amen. Aganto ngale nasomete principle to mugoro kale batebanga omonto naewa emiaka 200 asensiye tegoisana noewa bi noewa chibesa bi bigoisana igobo gimobo ebororero mambia mokora tingaki mboyo dero nkuragerore mambi to igokora ngaki to ikuragira dero konyarore goike bafu bwesibi mambi ngo sibigure otebwe ikaranzanzi kira igo ngaga kwambetiri nore mbona atemire kira wane binte bionsi ebikola buno tokonya kwegera mangana ye kambi the good news in great controversy amangana maya ase esegire ngaki enene esegine ndoro tigatorore oyora yebuwe gonde yeruoti inse yebendere twatenenire na otorabuere na omorembe
ogokonya no kwao no buya bwensi ogokonya no kwao no buya bwensi. Haleluya. Omonene nero tokonyire ekere omusacha okorwa Adamu atoineka asebibe na asokorageri wakare na kare. Omonene tata Nyasaye otokonya gwetera aso mwana wa Yesu ekera agotebanga kinyasaye ayanjete gento ki ense goika kine gento gekorete ki kebetreti ng'akaruo mwana ongo oye erinde monto nde oramuanje takoranga ki iyo Nyasaye na erotangana gotuancha na ayo kumuancha tokoranga ki ama kweli na abo engakingo ikere akoranga ki akoera ekiagera ekero tokonya kwegera bura bono lingana twali kwegera rero ekere Nyasaye awe sonani asobogima bwo monto bwo tigana ababoli ekere oroche murase family muri storm na yunga ki mukungu anatabitanga yali na yugo kubolio kagita nguboli mulisi ona tabita ara moja onyo rabu atunga egari eche bakari muagetuka eboli ngana tabita tu achire koi tumuiro ogembo ekoti no iruli bagari atabita awatanga yogo seta digago oyo Yesu niko twakorete bibe agakorwa omunyabibe erindaye obo mochenu na obo mwana Nyasaye. Haleluya. Ehon wano tiansome kitabu kya Barumi. Kitabu kya Barumi 5:12 mpaka 14. Mbora lede motagete nsome ndandie inumo kiro gukira. Emompimete ibona wankwa yeyi mubwatibuku isano ila nataba isano 12 mpaka 14. aba eti atoko mike mike Yego te baiga asa yo buna asenge yo muntu yomo ebibe bigasoa asense na asenge yebibe amakweri naboigo amakweri agaikera abantu bonsi ekiagara bonsi bakorere bibe otigere gekia babo abantu balenga bakore bibe bonsi na nyolera balimu mbuya mokobeka mbuya mogo etie mistari ngo taiko chikirasi oyo tigara ekiagere kibunge ke egiatebanga ki goetera aso monto orenga ki agakora gento ki ebibe ekera kore ebibe goetera aso gosaria kwa monto yomo ebibe bigasora sense bigera abantu barenga byo atabanga ebibe bikareta amakweli eyaga tuikira bona atuikiriti makweli na mabe ebibe akira bibi ko tukura chachana igagari wakubi wakwa wagominto igagari mutangi baba mbai bwete ono mwambo mubunie nyomba mwambo bugoria tari korara limo tari korara limo ngalinga mwata gitara le nyomba iyo wetera so muntu yomo okorete otaigwirete akareta ebibe bikareta makweli na makweli yaga toikira twins bono na kieke ko raibu kwego tebanga mwanya bantu tayo iboire no mukungu utakorenga ki utakwe nense tarakoranga ki asina pastor asina renge ekambi abantu mbakuwa batatu bono mambe 3 kenyuru kujugo soka kujisiko nanyo abantu basinini ngubulu ngikiabe kambi
Nguyu takabwata abantu kinyurike. Na abantu bakuri batatu. Bono genda umuchiabwo abantu bona bali baruwe kambi abari nabo bali michia bagatege tukwereire. Bali sobo. Turamatanga. Mwanya bantaga koli bibe. Tukaretererwa. Kanga bono mbebe chinchiyo. Kanga bono mechandete iyo. Kanga toikorosa mubiri. Kanga bono toikogenda ali kwali kamura ngenchiyi uchandikita subugi mubo kanga kayaba nchiyo yani tuaretere twakingogo kani tukaretere du musajuli agatokorera bubi aki tokorete bubi tata nyasa ko matenga amatunda ayo ukumbura busa iga toigwaka na kindi aya kalionzi eli moriu katokora ngaki tata kakiwo akamutigo akabatiga no mukungui tata nga yo mukungu akorua Ojaka koereze. Ama ina kubulga na maene Nyasaye na bakane timori tu. Ngakia batebeti ngatokulie turamugwekana tayari bamugwekeni. Ngakia batebeti ngekero turali tora we saitani kumebatanga gokwa ngokora dingiki. Koyo temorole. Mukungu tata bukweka tabanga litundeli lyalenge lyogusanerua number 1. Lyo kugwenera amaiso. Mukungu akachikora mangana yabiri. Akatua. Akamera. Kamera tamuirireti kamwere nga musaja kumbura naye musaja naye akadi tunili tata barengeri chianga ke bakonyo bonse bakumwe ke nabo tuli Rosana tokonye bakobuate kana esibiti kima ndingo yo babarete wani yo ma bosi Rosana bakatwekero Bakamago chako maititira ring ilikuwa kwani bakaja ring korosi yaga cha bachukwereng ekoranga yanga bono yandi Nyasaye singenchare konsani numutu ali konsani numutu nari kago cha marhoba asingencha bantaba alenge nibiranga byo ko bamanyase bakoba kubolinga Adam ayokora ngaki ngayo Adam taikoheresa sali Awa tabangu mukungu kumawori Adam ngwalire taikore se gialire tabangu mukungu okubekana Nyasaye makoso ngonyo tamonga kange simbu yekore ngaki Nyasaye ko chikobori mukungu lendaye ngane ngitie bora Nyasaye kama yakochaka kurua isira basi saka yakoba isira basi yoko babona musaja yubuno taigu gwachira kuigwira mukao yokuruweri ngama yanga musaja tayo nseye utaikuigwira mukae Musaja tali na abe kirauni. Iwe buno koigwira pi. Musaja mukungu akoleta maje yokoboko. Ambura makoje. Oda mia. Ramukia nayo. Musaja tayo tali koigwira. Nyasaye agatebanga asengejo koigwira orori. Mokao bono igwa. No kore meme kongu origa more omanya konyora ekiokora ngaki ekiokori ekiagatatu naende no irana sigentu gigi aselira ba ono musaja gwetana na soko kwa soko ale ni chiombe turaika samari oriziko tema oika chianga chiakoleta ga ichiro chakanga kamera mia Imongu chikogolero ngibo songo muntu agatura nga mia njenga kakanimi kamoereri okomboli ngo mutu ngo kolori gasi mia nkalenga kuiguna atura Ami ntungo kuminga gaba minto akiki nchekeri sentegete kane mia Bona basacha bakaigwe meme kongo basacha tokai tukwa gacha Bana bakeka ruruwale to musajo uruwale te tom keruruwale te bona iwete iri bona okonyo mwana ali baka muturu ko ruwale te mami mesema sukari hakuna kaki nyokotaro chingani ruwale te kaki han tuchandikite nsije hani Adamu agatoreterera baka bona baka mami mina kwete igoro ya Adamu Amagonjo kasi mukungu na igubo na sira basi yawo nakolroyo nakolre sira basi yoyo mukungu ubona urakwaigwire ngiti
Egitie number 1 kerera konyore getingiro murenda nene goko yekera naye okora ngaki igo ine sira basi ndangani akabere ekero guchikoba murito inkomentere uguru komentere sira basi ndangani akabere kuchikoibura bontu guchikonyora buya igo inkomentere bona bakamenteru bamenteire komenterua bona chigonja kare murito yaigweta ari chinkara chikomobora origiri ibuti okoruri ibuti na atagitobo sonso to okorubo sonso to bokomobora oboke nyumba yo muntu permanent yorie kone yemo gutira Ebibe bono biga site in development yibibi genderete kama tebinga tinda gukora mukungu tinda gukora anda karua kama tebinga bono ngo komentera kabisa mukungu kali murito bono yekire ya chaga kuchachana chikusuburu bunyansi bakungu batenga aerera gukora bono gakorera ngati inkuire matuko mako mwana gaikire metie nyinane oyo ochiya nyanja bera edit center konya matangasa koera sanga ta korangaki ebibe gatoboka Nyasaye nada kama kwatebanga omosatyo ina hade na korangaki na kuhambiri bono kuruwabu Nyasaye nada chiti gutiga igo abantu ba Nyasaye tachiti gutiga igo Nyasaye nada akabogorie ngondi yagakorangaki akayenyenya ekera yenya bisangulizia akababoi engenchende oboronge bori konya bwaruo agakorangaki akaboirania konya tuwabeire ababisa ntuamonango na Nyasaye bona abantu ba Nyasaye egetabu kera ekemo gekorunga Saburi 111 verse 9 Saburi 1:11 kianda ojo nyore boro ranya kontego teba nakanya gatatu okay ere otumira abantu baye okoborigwa abantu baye gento ki okoborigwa na ochikire okobwatana kwaye kogotianania kobe ogoikakare na kare erieta riaye nigo riri chenu na eriokoirokwa. Hallelujah. Iwa abantu ba Nyasaye he has sent to us the redemption he has sent buna omwikara stega mwara atumerwe byago ao bigo ikabiyasarika watumerueza muntu iba watumeru sukali abachukuru bacha bane batatu banya kukugamba oyo mogenda nero ebintu tumeire bikwera limie maike iye ndeye ebintu kutumeire bikwera nabo kutumeru getegali kiasirire gali lakini ogotore kokugwa tuatumeiru ngokoera gwikakali na kale ogotore kogotua iru ogogoitaba ni okoba moyo asi Yesu togosira muhaka esa atiri gwatumere tu njagota gotore kango ikogota akia basacha muangite Nyasaye pi muangite pi nandi na acha roda ngamanye kibangirite rochiri mbera abachite korora nga Yesu obokire barabi nandi gochikora ngaki ngayabe ku musaraba barabi bari kumubamba mbare lakini asukweri kuruwase mule abasacha asimu gutuka na samo musara aragwensino egia kabere nombe to moyo
matara bweka mukurara arona bora yi ngakinya sai ayanjite kintuki oigakaru mwana oyo mumaima musacho ndora mwanje mukungura mwanje takora ngaki abe no bugima bwari wakara na kare agotebanga naende abakoigwa ebyogiriaye na gokora buno gwanja kwae kore abuna bwa basani bae Nyasaye natagituta baba basani bae utararara kabo musani ongo unyasaye kabo muiri unyasaye kabo muiri unyasaye oyo bwenge nchenene koigura ngo no musani oni bwenge nchenene nando montongo soma sebuku abantu banyasaye agotanga Abraham nigarenge umusani ongo unyasaye kwani musinyi mukwani otengo ta gwancho bo musani unyasaye ngaki agote bikoyu bwanchire moirole muntu ndana woteba ngati break with God. Tea break with God. Yani kunywe chai nangu na Nyasaye. Kiama goteba abantu botambe nabakunyara ko niwe ityo muntu for supper. Umuntu nabakunyara ko kwaliga niyo muntu for a dinner. Umuntu nabakunyara ko kwaliga niyo muntu as a ceremony. Lakini umagoteba it is difficult. Eya ko aso muntu kwaliga niyo muntu unde ujasi Nyasaye. Ango chan tumere ne magena abungu sambere litana ngale kwa mware gali kuja sobo kare na kare ma gotebanga ki muntu uyu ando tebaiga nabuto kunyara gotemu abana tubwate kumuboki maambia brebusi 11 uchisukuru nandi mara kwa bakagocha kwache kiumu gwake gusene kole tiki ya elire onye tara kora kwakoranga kwa mubwatesi kwa muborie sani yago ngayere yesibi bekama kechiko bekama maambi tonyoro sibi na ndora ari mapema uma yakobole how often omwana oyo okumubuki guchie kanisa litukuli liye kanisa okumatengo mwana gokinale bonti ara akora ngaki monto ndara gotabanga ekero gokini omwana asobonya sae tagocha kogochanda ostagocha kuwechanda ostagocha ebinte bikwarosi takobisaria ekiagera kwa mwegegete asamangana yobokana kare how often karenga ebintu nebinge tokoiro buna bono esiminto bwate esimeyo oraja kakowere sabali onyiebe noira nonyebi noira nonyoi olebe buku noirane Gitabu kyo mwelio mbatige kiagara timba manyereti abantu batama embule dedeti utatiga bona abara sumo timoino abu bagambire gika kunero musibati oyo bali no mugako monkunere tato mwaka ngakinka ngayore igago seng rogendo kingo ikanka mwaka jaka Kitabu kia Barumi 15 igabona ikire gianka kia Barumi 15:2 Yego tebaiga kiro monto orase gati ya ito tigagwenere omugisangi oye kara kirereyo kiro monto orarari akole ngake agwenere omugisangi ongo aha anyorobuya elinde tonyare kwagajana nkiakurira tokora ngake watoyi musie motebi ngati ankwagaje na ingagaje nka na iwekie gendongere wakwa na murisi kwa batigeiro uyo they build one another, they encourage one another. So bogimobu
we just encourage one another. We build one another in Jesus' name. Amen. Yasago konye asobo gimobo. Sobo gimobo. Ngagache na injengola ngaki. Nyasaye tokonye toba basani ba Nyasaye asiritria Yesu iro muturi itu. Amen. Bono tuakure gende. Ngakimoroje. Okay. Na itoko juji. Ningi nyoretae. Nima etae. Ikana kingi nyorete. Bale ngamugo sabero umuchiyo yamaya. Umuki kabisa. Esa abakonye. Bekanze. Mukiga nande ngondole. Okoboko gukuawo ngora. So yumo huko yo. Get the point. Take a step forward.